cha. O, da phah psian ong le. Le doi chong ni. Ya, bu kreh kani doi. Me mi doi kreh kam yung kam sem e. Ni le thei dam pu wan ke chong ni. Oste doi, ym tip de o tang pyrkhat le. Ym yoh por de o tang hei chem paralok le. Ni yoh por pyrkhat. Yow paralok. Ha katu ka sngi wa lai ke u Rishan ong nga. Wa ei o se hei tei daw, ta bun jingpyrkhat wa re yow. Dari, ha manda chem pa u Rishan ong wan yow mo wan ke u che tu thaw jong u lai ke. To ayo ong i ong lo de chem i ong. Tæ chipor liwan chwa ong tæ be chem wan i mo. Ha o tu pi. Sorry, Chan. Nang phi? Wan la ke di ta ya, tæ phi wan chino ni? Em tæ nga la wan ke ya. Em bha chem phi ni phan ko tang ai chem phi. Le ma deri? Em kwah u khana i phi. Ya ki, khana no? Ya phi Rishan, ong le chipor. Kwah sang go ya chem phi. Ong go ham dam u lai phi ki thaw jooh lai ke phi. To deri, ndam. Ti yow chi pyrwan na mai tæ. Sim kat nai su. Usle wan phi chipor. Mem Rishan, nga mut da jan man de phi. Chipor, i long phi kamtæ. Neibynta yong phi, nga kloi pynlait por khnang. Lada nga ym pynlait por o neibynta yong phi, i yong de thei u pynlait por o. Rishan, da kmen sñiawbha phah wan na phi nei ka sngi. Nga jooh leh jan u yoh na phi da kmen hi. Chipor, toh hi tæ ong phi. Hei jingim yong i, kam ki bru, em kam i ki, i kmen sñiawbha. Rishan, i kmen yong nga nei ka sngi, dei wi hi. Rishan, waroh chi kattu wa da pynpaw phi ha nga. Dang heini sñiawthooh ki yei maya phi ya nga. Chipor, chipor ki jingkylla hei jingim yong i kam ki bru, lada i em i kamon kylla. Rishan, dang heini sñiawthooh o yei maya phi ya nga. Nga kloi u pdiang yei kyntien wa da pynpaw phi ha nga waroh chi kattu. Chipor, waroh chi kattu i mynsiem yong nga wa dap du i lang ai pisa wa pyrkhat i phi. Hanpei ya tang nei ka sngi yoh ki i maya wa sakhiat na phi. chipor. Tangwa tæ saro. Boi, toh kam ktien kam i kam wa da pynsñiaw phi ha nga. Rishan, um em pdiang ai phi da ar ka ktien. Sa suk i mynsien ap chipor wa em kam itæ i pyrkhat phi. Ngait skhem majan u neh i maya yong i hadooh u kut ki sngi. I love you, Rishan. I love you too, Chipor.